Merhabalar, ben profesyonel gayrimenkul danışmanı, Gölbaşı Villa uzmanı Salih Kılavuz. Şu anda Ankara Gölbaşı Hacılar Mahallesi'ne, daha doğrusu Hacılar Mahallesi ile Ballıkpınar Mahallesi'nin tam arasında çok güzel bir yerdeyiz. Geniş bir arazi, bu arazi içerisinde kurulu harika bir villa sitesindeyiz. Güzel Bahçe Konakları'ndayız. Güzel Bahçe Konakları 9 villadan oluşan, çok geniş bahçeleri olan çok iyi bir site. Bu site 7/24 güvenlik var. Güvenlik kamerayla korunuyor. 5+1. Ayrıntıları zaten biraz sonra sizinle paylaşacağım. Konum olarak da neredeyiz? Niğde Otobanı'nın Ballıkpınar çıkışına yaklaşık 1,5-2 kilometre mesafede, ulaşımı çok kolay bir yerdeyiz. Buranın ayrıntılarını şimdi size paylaşacağım. İleri Nağtaman villalar bunlar. Bizim burada satılık 3 tane portföyümüz var. Bu 9 villadan 3 tanesi. Bunlardan 2 tanesinin bahçe, yani arsaları 1300 metrekare. Bir tanesinin arsası 1700 metrekare. Onun fiyatı bir tık daha fazla. Ama iddia ediyorum bu fiyata, bu bölgede arsası bu kadar büyük ve bu kadar güzel bir villayı satın almanız mümkün değil. Şimdi isterseniz ayrıntılara geçelim. Daha sonra devamlı görüşürüz. Evet, yeniden merhaba. Şu anda Güzel Bahçe Konakları'ndayız. Önce bir siteyi genel olarak göstereceğim. Ondan sonra ayrıntılara geçeceğiz. 3 tane villamız var demiştik. Bu 3 tane villanın bir tanesini gezeceğiz. Diğerlerinde bahçelerine bakacağız sadece. Çünkü hepsi aynı. Dediğim gibi çok güzel bir yerdeyiz. Güzel bir arazideyiz. Zaten drone görüntülerinden de görmüşsünüzdür. Sonunda da biraz ekleyeceğim. Şu tarafa doğru zaten arazideyiz. Çok geniş, güzel araziler. Havası çok temiz. Burası lüks villa sitelerinin ve lüks villaların yapılmaya başlandığı çok güzel bir mekan. Güzel bir bölge. Burada şu anda bu sitenin 9 tane villası var. Bu 9 villadan 3 tanesini biz pazarlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir güvenlik kulübesi var. 7/24 kamera kaydı yapılıyor. Sitenin 4 tarafında 7/24 kamera kaydı yapılıyor. Evet, yavaş yavaş girelim. Gördüğünüz gibi 5 tane sol tarafta, 4 tane de sağ tarafta villalar var. Sağ taraftaki villaların arazileri, kapalı alanları, yani kapalı, etrafı kapalı bahçelerin alanı biraz daha büyük. Bunlar biraz daha küçük. Bizim pazarladıklarımızdan 2 tanesinin, yani sol tarafta bulunan en sonda 2 tane villanın 1300 metrekare toplam arsaları var. Hemen karşısındaki villamızın da 1700 metrekare arsası var. Bütün evlerin şöyle gördüğünüz gibi 2 araçlık otoparkları var. Açık otopark. Bunun üstlerini bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Burası 2 tane villaya ait 4 araçlık bir yer. Şimdi ilerlediğiniz zaman göreceksiniz. Orada evet, mesela şu otopark üstü kapatılmış 2 araçlık bir otopark. Sitemiz bu şekilde çok güzel yapılmış. İnşaatı çok güzel, ışıklandırmaları, çevre aydınlatmaları vesairesi var. Kapılarına çöp bidonları bile koyulmuş. Evet, şöyle. Bütün bahçe aydınlatmaları vesaire var. Evet, şurada görmüş olduğunuz 2 tane villa satılık ve burada görmüş olduğunuz 1 tane villa satılık. Bu 2 otoparklık yerimiz. Açık otopark. Bunun üstünü kapatabilirsiniz. İsterseniz önünü de kapatabilirsiniz. Burada çok güzel düşünülmüş bir şey var. Buraya elektrik getirilmiş. Bu hem elektrikli araçlarınızı şarj etmek için çok önemli olacak. Kullanacaksınız. Hem de yani müstakil villalarda yaşayanlar bilirler.
Arabanızı yıkamak istediğiniz zaman elektrik çekmeniz gerekiyor. İşte elektrik süpürgesi olsun ya da basınçlı şu su makinesi olsun. Bunları kullanmak için elektriğe ihtiyacınız var. Ve buraya o elektrik getirilmiş. Çok da iyi yapmışlar. Evet. Evlerimiz 5+1. 3 evde aynı büyüklükte. Sadece arsa payları değişiyor. Arsaların büyüklükleri değişiyor. Net 348 metrekare. Brütte 402 metrekare. Bu 348 metrekareye artı önünde çok güzel geniş bir veranda var. Yapılacak. Zaten evlerin daha tamam olduğunu söylemiştim. Bu verandanın büyüklüğü 64 metrekare. Ve biraz sonra gezerken de göreceksiniz, çatı arasında çok güzel bir yer var. Çok büyük bir alan var çatı. Bence burası da değerlendirilebilir. Orası da çok büyük, 84 metrekare. İkisi değerlendirildiğinde burası 545 metrekare brüt alana kadar, nette 504 metrekareye kadar büyüyor. Evet. Şimdi bu evimizin arsası 1700 metrekare. Önce bahçeyi gezelim. Ondan sonra da içine geçeceğiz. İçini gezmeye başlayacağız. Çok büyük bir bahçe. 1700 metrekare, bilmiyorum. Yani birçok villa sahibinin olmayan bir, villa sahibine ait olmayan büyüklükte bir bahçe. Şöyle yan taraftan bile gösterdiğimde oldukça geniş bir alan. Diğer yanını da göstereyim. Ondan sonra da arka tarafa geçelim. Bu bahçeyi çok güzel değerlendirebilirsiniz. Çim alanları yapılmış. Otomatik sulama sistemi hazır. Elektrik, su, kanalizasyon, internet. Aklınıza gelebilecek bütün altyapılar, uydu, televizyon uydusu, altyapısı hepsi hazır. Her şeyle hazır. Etrafında ağaçları da dikilmiş durumda, şöyle gördüğünüz gibi. Otomatik sulama sistemi de var. Hazır. Bu video biraz uzun olacak herhalde. Çok büyük çünkü bu bahçe. Evet, gördüğünüz gibi dev gibi kocaman bir bahçe. Bu bahçeyi isterseniz basket sahası yapın, isterseniz sebze meyve ekin, tenis kortu yapın, küçük bir futbol sahası yapın. Ne diliyorsanız, aklınıza geliyorsa, sera olabilir, çocuk parkı yapabilirsiniz. Nitekim tamamlanmış olan villalardan bir tanesinde, şu arka taraftaki bir tane villada çocuk parkları yapılmış. Çok güzel mangal alanı. Dışarıda bir çardak yapabilirsiniz. Aslında çardağa çok ihtiyaç yok. Çünkü size söylediğim gibi 64 metrekare büyüklüğünde kocaman bir veranda alanı var burada. Evet, şu gördüğünüz alan veranda. Ve direkt bahçeye çıkıyor. Yükseltisi de yok. Çok iyi. Etrafı tamamen aydınlatmalar var. Görüyorsunuz. Köşedeki güvenlik kameralarını da görmüşsünüzdür. Bütün sitenin tamamının etrafı panel çit ve üzeri jiletli tellerle çevrilmiş durumda. 7/24 zaten kamerayla sürekli olarak izleniyor. Güvenlik görevlisi de var. Bütün altyapı hazır, kurulu. Şurada kanalizasyon giderinin olduğu kapak var. Buradan kanalizasyona geçiyor. Alan da çok temiz, çok güzel. Etrafı yemyeşil. Buraya muhtemelen yakın zamanda yine villa siteleri de gelecek. Ama sizin bahçenize hiç kimse tabii ki dokunamayacak. Bu geniş bahçe tamamen size ait olacak. Videonun bu kadar kısmını burada keselim. İçeriden devam edelim. Evet, çelik kapımız. Buradan girdiğimizde geniş bir hol bizi karşılıyor. Bayağı da büyük, güzel. Hem geniş hem uzun, ferah. Tavandan yüksekliği de oldukça iyi. Burada gördüğünüz gibi görüntülü diyafon sistemi var. Kurulu, hazır. Burayı vestiyer olarak kullanabilirsiniz. Ya da dışarıdan da girişi var buranın. Bir kısmını vestiyer, bir kısmında bahçe malzemeleri vesaire bunları kullanmak için yapabilirsiniz. Ama bence bahçe malzemeleri için mutlaka bahçeli bir yer yapacaksınızdır.
Evet. Bu geldiğimiz zaman, girdiğimiz zaman sol tarafa döndüğümüzde, karşıya devam ettiğimizde burada bir tane odamız var. Burası giyinme odası olan. Burası kendine ait bir giyinme odası. Burası da yatak odası. Ve kendisine ait bir banyo var. Buranın ileri natavan olduğunu söylemiştim. İleri natavan şu demek. Duvarları hazır. İstediğiniz renkte boyanacak. Yerler hazır. Şapları yapılmış. Parke istiyorsanız parke, seramik istiyorsunuz seramik döşenecek. Burası yerden ısıtma sistemiyle ısınıyor. Kalorifer petekleri görmüyorsunuz. Yerdeki ısıtma sistemleri hazır. Banyolar da bu şekilde seramikleri tamamen yapılmış durumda. Sadece duşakabin, klozet vesaire bunlar yapılıp içine gireceksiniz. Bunlar kendi isteğinize göre yapılacak. Evet, burada da ısıtma sisteminin ayarları var. Sola döndüğümüzde ikinci bir oda bizi karşılıyor. Gene bu odanın da banyosu var. Bu arada bütün odaların 5 tane oda var demiştim. 5 odanın 5'inde 5 tane yatak odası var. 5 tane odanın 5'inde banyosu var kendine ait. Burada da gene ısıtma sistemleri kurulu. Buraya girdiğimizde burası da oldukça büyük, güzel bir yatak odası. Ve burada da gene gömme dolap yapılabilecek ya da işte isterseniz giyinme odası haline çevrilebilecek duvarlarla ayrılmış çok güzel bir mekan. Odaların hepsinde bu şekilde gördüğünüz gibi televizyon için uydu sistemleri vesaire elektrik hepsi tesisatı kurulmuş durumda. İleri tamam demek bu zaten. Sadece içeri kapıları takılacak, parkeleri takılacak, banyo mutfak yapılacak o kadar. Evet. Girişten bu sefer sağ tarafa devam ettiğimizde gene bu sağda bir tane daha odamız var. Burası yine çocuk odası olarak kullanılabilir. Banyo gene aynı. Fayansı yapılmış durumda. Bunların hepsi standart zaten. Karşıya devam ettiğimizde burası çamaşır odası ve aynı zamanda komodinin de bulunduğu yer. Sistem burada kurulu. Evet, buraya bir tane kapı isterseniz yaparsınız, istemezseniz yapmazsınız. Şurası çamaşır makinesi, ondan sonra kurutma makinesi vesaire bunları koyabiliyorsunuz. Karşıda gördüğümüzde misafirler geldiği zaman kullanmaları için misafir tuvaleti. 5 tane banyosu, bir tane tuvaleti var. Merdivenlerden yukarıya çıkacağız. Üst katta da güzel 2 tane oda var. Evet, şimdi buraya geldik. Burası salon mu diyeceksiniz? Hayır, değil. Burası salon kadar büyük bir mutfak. Evet, isterseniz bu arayı kapatabilirsiniz. Şu alan kapanabilir. Ama kapatmadan böyle zaten şık duruyor. Çok büyük bir mutfak alanı var. Şuraya mutfak tezgahları ve dolapları gelecek. Ve burada da salondan hariç bir salon gibi yapılabilecek kadar alan var. Hem yemek masası koyulabilir, hem koltuklar koyulup gene şu karşı tarafta televizyonu koyabilmeniz için uydu anteni, elektrik tesisatı vesaire bunlar hep çekilmiş durumda. Bu arada tavanları söyleyeyim. Tavanlarda da led aydınlatmalar için hepsinin yerleri hazırlanmış. Doğramalarımız tamamen ithal doğrama. Hepsi birinci sınıf kalitede, ısı camlı. Hiçbir ısınma problemi yaşamayacaksınız. Evet, burası da salonumuz. Salon da çok büyük. Şimdi ön tarafta bahçede bir veranda göstermiştik. Bu verandaya hem mutfaktan hem de salondaki 2 tane kapıdan, kayar kapılı yerlerden verandaya çıkabiliyorsunuz. Bu verandanın üstü kapandığı zaman, hatta belki üstünü kapattıktan sonra kış bahçesine çevirerek etrafını da cam mekanla çevirebilirsiniz. Çok güzel olur. Burası da salonumuz. Yine tavanlarda aydınlatma yerleri hazır, led aydınlatmalar için. Çok büyük bir salon var. Burada güzel de bir şömine var. Bu kullanılabilecek bir odun şöminesi, çok güzel. Bu şömineyle tesisatı da kurulmuş. Üstten havalandırmayla içeriye, fanla içeriye sıcaklık verebilecek şekilde hazırlanmış. Size en başta söylediğim gibi burası 4 dörtlük harika, çok güzel bir villa.
bahçesiyle, yapısıyla dört dörtlük. Kendi istediğiniz gibi yaptıracaksınız. Zaten fiyatı çok uygun. Siz bu fiyatı aldığınızda üzerine yaptırdığınızda natavan fiyatına buraya sahip olmuş olacaksınız. Buraya zannediyorum 2-3 milyon bir masrafla burayı bitirebilirsiniz. Şu delikler gördüğünüz delikler merdiven aydınlatması için olan delikler. Onlar da düşünülmüş, hepsi teker teker. Evet. Yukarı çıktığımızda burada bir tane odamız var. Bu bizim gördüğümüz 4. oda. Çatı katı olmasına rağmen tavanı öbür tavandan daha yüksek hatta. Karşısında banyosu var. Ve buradan şöyle küçük bir kapı var. Tavşan deliği gibi. Ama içeri girdiğiniz zaman içerisi derya deniz büyük bir yer. Evet, geçtik. Burası çatı arası. Ve buranın büyüklüğü 84 metrekare. Bu çatının içerisinde 1 ton kapasiteli, karanlıktan pek gözükmüyor, 1 ton kapasiteli bir su deposu var. Çatı eğimli olduğu için bu 84 metreyi kullanamaz mıyız diye düşünüyorsanız, benim boyum 1.80. Bakın şuraya kadar geldim. Evet, tam burada kafam anca değmeye başladı daha. Evet, geldiğiniz zaman zaten göreceksiniz, çok geniş bir alan. Bu net 348 metrekare demiştim. Bu net 348 metrekarenin içerisinde burası dahil değil. Sadece burası 84 metrekare. Karşıya devam ettiğimizde de yine burada bir oda daha var. Burası da oldukça geniş bir oda, güzel bir oda. Şunu göstereyim. Buranın da kendisine ait bir banyo tuvaleti var. Burada da bir çatı arası var ama bu çatı arası tabii sadece böyle küçük bir depolama alanına kullanılabilecek bir yer. Şöyle göstereyim. Çatıya buralardan çıkılıyor zaten. Evet. Evimiz genel olarak bu şekilde. 5 tane banyosu var. 5 tane odası var. Hepsinin kendi içinde banyo tuvaletleri var. Ayrıca bir tane tuvaletimiz var. Çamaşır odamız var. Vestiyerimiz var. Çok geniş bir salonumuz, mutfağımız var. Bunları zaten söylemiştik. Mutfağın büyüklüğü 40 metrekare. Gördüğünüz mutfak 40 metrekare. Salon ise 50 metrekare büyüklüğünde. Çok geniş. Standart salonların üzerinde tabi. Kayar kapılar çok kaliteli ithal doğramadan yapılmış. Evet, şöyle açayım hemen. Evet. Temiz hava, bol güneş. Çok iyi bir yer. Burayla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka merak ettiğiniz başka şeyler de vardır. Sorularınızı cevaplamayı çok isterim. Mutlaka yorumlara yazın. Hem tanıtımı beğenip beğenmediğinizi yazın, hem de villa ile ilgili neler düşünüyorsunuz, bunları bizimle paylaşın. Gerçekten sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Ve daha önce söylemiştim, tekrar söylüyorum. Birbirimizi bulmuşken kaybetmeyelim. Bu sebeple de beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu şekilde tanıtımlara devam edeceğim. Bitirmeden önce diğer villaların da bahçelerini göstereyim, ondan sonra bitireyim. Evet, burası da arsası 1500 metrekare olan villamız. Villanın büyüklüğü gene aynı. İçerisini tekrar gezmeyeceğiz. Aynı esaslar dahilinde burası da otomatik sulama sistemiyle çimleri yapılmış durumda. Etrafı ağaçla çevrilmiş durumda. Standart zaten yapılıyor. Kameralar takılı, çevre aydınlatma sistemi kurulu. Evet, bunun bahçesi de bu şekilde. Bu arsa 1300 metrekare.
Yani burada çok büyük bir arsa. Bu da çok kullanışlı. Aslında çok da yeterli. Ama bana burası yetmez. Benimki 1700 olsun. Ben içerisinde hayvanlar da besleyeceğim. Tavuktu, ördekti, kazdı, bunları da besleyeceğim derseniz 1700 metrekare daha iyi olabilir. İçerisine çocuk parkı yapabilirsiniz, basket sahası yapabilirsiniz. Tenis kortu, küçük bir futbol sahası olabilir. Evet, bu da diğer satılık villamız. Bunun da arsası gene 1300 metrekare. Hangisini tercih ederseniz arasında çok büyük bir fiyat farkı yok. 1300 ile 1700'ün. Sadece arsa fiyatı fark ediyor. Arsamız da bu şekilde. Evet. Biraz önce söylediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka anlatmayı unuttuğum bir şeyler vardır. Aklıma gelmemiş olabilir. Bana yorumlarda yazın, merak ettiğiniz neler varsa. Hepsini cevaplamaya çalışırım. Bir de böyle etrafı gördüğünüz bir kayra taşıyla döşenmiş. Çok zevkli. Evet, benim tanıtımım bu kadar. Beni takip edin, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenmenizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.